Sosiastu nih kan atuh dikira nyamong saking Ubud Gianyar ayo Red ATP Avenger. Oh silahkan kalau ingin menyewa keliling ke Gianyar iki Red Bali Avenger. Nyaman yalit ko timbal yalit ko ni di Gianyar. Mani kamu melalinya? Oh, jangan-jangan aku aku punya kamu ya. Penting tuh, wakil mikiran lah kak jangan orto pulomi. Po tawang bo. Nah.